Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Aqlawq khoerjeq laqkhaq caer nya hae aqduimaf iqnan dov-ir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 1-anr nae 27 arlawq. Yeqdaqyor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu, เยโทรให้คำแนะนำกับโมเสส arlawq. Yeqdaqyor aer sher. Yeqdaqyor nar Morseq-eu tsawrmawq nga arlawq. Tsawrmawq laer aernar, aqjox gar kur laq? Uqduq pyur-eu deuq-anr kur mae laq? Aqbawr tsawrmawq, aqpi tsawrmawq laer kur khawf, khoerkhawf mawq-ir deuq. Aerkhawf ni-eu, tsawrmawq laer aernar, พ่อตา arlawq. Teumirnae khoerjeq Morseq-eu พ่อตา arlawq, Morseq-eu tsawrmawq Yeqdaqyor nae Morseq-anr arlawq dzoeqdzaq mr-eu garkawv maeqnaeq-eu garkawv-a. Hae aqduimaf yawqjawr yawq gui-eu deuv tiqkawv lof-aer par gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiq nyiq smr. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Ok, yawqjawr yawqgui lof-aer tiqkawv lof-aer argui ma hae. Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De aqjeq mirnae jawrnan ngae, uqduq tanqnymr yadav lav aernar hae, Miqyaer-euq dawq heulof-aer aertaq-euq mirnae davlar-eu ma. Aqmeq. Aqdui uqduq tanqnymr nae dov-ir nae aqdui daefzir heu daefmuiq nyani daefpoeq nyani nar, uqduq tanqnymr dav-awr nae aqjeq janr le aqduimaf, Miqyaer-anr jaceuq guiqlanq shar nar Miqyaer-euq dawq narhaq-eu aqjeq ghae narhaq le laer aernar, dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer aer-a. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Aqmeq. Teumirnae yawqjawr navluf Miqyaer nae Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer zaftaq-eu jeq yawmuiq jeq maqpov mawr-aer taqghae, maqpov mawr-aer gar taqgeuf, maqpov mawr-aer nuikhanr taqshir. Ghawqmya jeq maqnoeq taq nya khawf tiqjeq, yawmuiq tiqjeq Miqyaer aqjeq laer aer-eu nya, Miqyaer-euq dawq aqjeq laer aertaq nga laer povduq. Aqmeq. Mirnae dzawgeuf ardanqbae jeq ir ma de, Yeqdaqyor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanqbae jeq-aq, Miqyaer-aq, baoq huiq-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae laer sarkir yakamq-eu mae. เราต้องเป็นพยานถึงการช่วยให้รอดโดยพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ Arlawq, และเมตตา arlawq. Teumirnae Miqyaer muiqnaeq laf-eu gar sarkir yakamq nya. Miqyaer ngaq-anr aqjox muiqnaeq laf-a. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8, Yeqsur nae arlawq, zaqlanr deuq-anr aernaeq-a, Yawshawr Saflar nawmaf khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer. Aqmeq. Haeq heu mae khoerjeq, Miqyaer-euq zaq-eu gar uqdzan aqjeq-a laer aernar, sarkir kamq-eu, Miqyaer arnavni muiq-eu nga, Miqyaer aqjox cawba nya nga, Miqyaer ngaq-anr aqjox muiqnaeq laf laer teuja naeq nya nar ghaq, haeq teu mae, guiqlanq dawqmaeq-eu. Aqmeq. De khoerjeq zaqsiq tsawrganr khoerjeq heujeq aqjeq laer ja nae-aq lawr, aqdui aqcawq-anr maqpyaer ghaq nya. Aqdui nya-eu taf-anr nya dzaeq-eu tsawrhaq jawr-a. Aerkhawf nae aqdui puq haw mawr haw-eu deuq nawq nae puq haw mawr haw-eu maqngeur-a laer maqpyaer lar nya. Aqmeq. De teumirnae yawqha nae puq haw mawr haw-eu Miqyaer yawqha-anr muiqnaeq laf-eu khoer ya ja dov nya. Haeq teu mae, aqdui Miqyaer nae bi zmq le laer nar, sarkir yakamq nya-eu. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 lafkhoer aqdui sarkir kamq ngae, shafdawr-eu nuima, guv-eu nuima nae maqya bi ghaq lar. Heudeuq aqduimaf myaqmyaq ni siqnya mae. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-eu mae. Khoermirnae, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv sarkir kamq-eu taq shafdawr. Aqmeq. Heu deuvzaq shif-eu nar deuvzaq yaef-anr irkeuv ngae-aq, aqjeq mirnae maqya guv la aernar, sarkir kamq maqya guv-a. Sarkir kamq-anr taqshaq dawr, sarkir kamq-eu taqguv. Nawq-euq garkawv Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf-eu taqshaq dawr, Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf-eu garkawv ja-eu taqguv. Aqmeq. Teumirnae nawr zaqsiq tsawrganr maqdzawr gawr khawf arngeur-iq. Aerkhawf nawq nae Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf-eu khoer, nawr taef-aer puq haw mawr haw-euq mirnae nawr taf-aer maqja naeq nya. Nawq-euq garkawv aqmeq. Teumirnae yawqha-anr Miqyaer muiqnaeq laf-eu garkawv aqdui ya ja naeq nya de. Sarkir kamq-eu teu gardanr tsoeq mae laq? Yawmuiq mae laq? Aqjox muiq la laer aqjox muiq laq? Ngaq jeq muiq-a de, ngaq muiq. Ardanq bae-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae aer sher. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, saqdaq-anr ghaqler-eu mae aer sher. Aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqha yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Yaerdan dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. De teumirnae sarkir kamq heu baoq zanq-anr-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni, naef saqdaq-anr uqduq nawq pyaev ni, aqcawq-anr ghaq bif ni, aqyuif aqnyir-awr ghaq taqba, Miqyaer cawba naeqlaf nya mae. Hawr-eu yawqha-anr yawqha yawduq lavbaw-eu Miqyaer heupov ngaq-anr muiqnaeq laf-eu lof-aer maeqhu paw khawf Miqyaer muiqnaeq laf taef-a. Hawr-eu aqjeq-aq, yaerdan dawq Miqyaer gharduq ngaeqdan nar, ngaq-anr pyeuflar-eu lof-aer nawq-anr khawf pyeuflar nya mae. Heukawv muiqnaeq laf-eu lof khoerkawv heukawv khawf muiqnaeq laf nya mae laer sarkir kamq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae sarkir maqkamq-aer maqya ghae-a aer sher. Maqshaf dawr-aer maqguv ni sarkir ya kamq-eu mae. Khoerjeq myavbaef taqler-euq tiq ghaq, arlawq, Yurdav aqyuif tsu nae zawr bi ka tir-aq, siqnya ma laq? Yeqsur Yeqsur laer aer khoerghaq tsawrmuiq maqngeur tsawrdoer-a de. Iqbaxzaq khoer nar aerkhawf ni myavbaef baef-eu taqler heughaq, Yorhaq deuvma 9 deuvzaq 25-anr aqjeq laer aer nga, tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Khoerngae, aqyawf aerkhof naeq-eu, Aqyawf iqbaxzaq ngeur-eu maqngeur-eu ngar maqsiq. Ngar siqnya-eu tiqjeq-aq, ngar myavbaef baef haw-euq khawf, nymq-mr ngar mawrnya lar-euq ma. Aqmeq. Maqjan khoer janlar ma. Maqhaw mawrnya khoer haw mawrnya lar-euq ma. Maqghovshaw nya khoer ghovshaw nya lar-euq ma. Teumirnae, de Yeqsur aqcawq aer doer khawf arngeur. Aqdui tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf ardanq bae-eu jeq, arlawq, aqjeq nga laer, Miqyaer-aq, baoq huiq-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae laer sarkir yakaq-euq mae. Haeqgar Yeqdaq Yor nae-euq Morseq-anr maeqbawq bif-eu gar nae, aqjox-aer teugar dzawgeuf jeq dovlar la laer tiqkawv lof gui ghae ma de. Khoerjeq dov-ir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 1-anr nae tiq nyiq smr. Khoerngae, Ya'we Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Irjirtuv-anr nae sheuqdov laf-awr, Miqyaer nae Morseq hawr-eu Irsaqleqlav aqyawf-euq tsawrhaq-euq gharduq kharmr-euq garkawv dawqtawvluf, Mirdiqyaq-euq pirma pyeuf-eu Morseq-euq tsawrmawq Yeqdaq Yor yagaq-euq mae. Khoerngae, Morseq-euq tsawrmawq Yeqdaq Yor, Morseq nae bijawr yaf-euq Morseq-euq miqzaq Ziqporlaq sheuqlaf-euq mae. Ziqporlaq-euq zaqyo nyiq ghaq luf khawf sheuqlaf-euq mae. Tiq ghaq, Ngar aqcawq mirkhanq-euq lafkhoer boermiq siqkhaq tiq ghaq pyeuf-eu ma laer aer-awr, Geqlaqshmq laer myanrnaeq-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq, Ngaq Da-euq Miqyaer ngaq-anr cawba-awr, sanqpaq Paqlawr-euq micaer-anr nae bidzeur-ir naeqlaf-euq mae laer aer-awr, Erliqzaq laer myanrnaeq-euq mae. Morseq-euq tsawrmawq Yeqdaq Yor, Morseq-euq miqzaq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo nyiq maernmr naeq-aer, Morseq bawrtsanq bawrdanr-euq lafkhoer Miqyaer-euq gawqjawq-eu dawqpae sheuq saeqghawv ghawv-awr jawrluf gar oe-euq mae. Arlawq, mirnae, heu ngae-aq, irnir iqmalavshav tsaevlar-awr nae bawrtsanq bawrdanr canluf ngae, Yeqdaq Yor arlawq, Morseq aqyawf-euq tsawrhaq Irsaqleqlav sheuq-awr nae lar mae jer laer yagaq ngae, arlawq, Morseq-euq miqzaq aqjeq laer kur nga laer, Ziqporlaq hawr-eu aqyawf aqli nyiq ghaq, Ardanqbae ghaq Geqlaqsmq laer kur-awr, nyiq ghaq tiq ghaq Erliqzaq laer kur nga. Khoerjeq Geqlaqsmq nar boermiq siqkhaq laer aermawf nga. Boermiq siqkhaq aer sher. Boermiq siqkhaq aernar aqjeq laer aermawf-a? คนแปลกหน้า คนต่างด้าว boermiq siqkhaq laer nar, siqkhaq nar, arsiq yawkhaq maqtaf-eu khoerlof-aer aermawf nar, boermiq nar, boer aernar arboer, miq nar miqcmq nar, aqkaq nar aqkaq tsawrhaq maqngeur-eu gar kur nga, aqcawq tsawrhaq laer lawr, คนแปลกหน้า คนต่างด้าว คน Teumirnae aqyawf haeq heugar Mirdiqyaq mirtsaq-anr jawrlar เป็นคนแปลกหน้า. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae nar nyiq ghaq tiq ghaq ma nar, Erliqzaq, Erlir laer nar Miqyaer laer aermawf nga. Nar, heugar Eqzaq laer aernar cawba-eu laer, teumirnae Miqyaer nae cawba-euq laer de. Teumirnae nawr boermiq siqkhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf nya mae. Aqmeq. Nawr tiqpov nav aerma, nawr tiq ghaq taef-aer aqkaq tiq ghaq taef-aer sanqbof yadzaw maqngeur nar, aqcawq-euq tsawrjeuq myaq gar khoergar arjawr-ir ngae shafdawr lar mya laq, guv mya laq, arcuiv yawqyaer maqghaq ni ghae mya laq. Haeq Morseq khawf heulof ghae haw nga de. Morseq khawf boermiq siqkhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer cawba naeqlaf-euq mae, Miqyaer muiq naeqlaf-euq mae laer sarkir kamq mr jav-eu lof-aer, aqdui jir sarkir ya kamq nya de. Teumirnae aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq hawr miqzaq sheuq-awr nae sheuq ha lar ngaq khoerjeq Morseq-euq tsawrmawq arlawq. Ok, par gui tsaf ghae ma. Aqdui sanqbof deuvma 18 deuvzaq 6-anr nae, heu ngae Yeqdaqyor Morseq-anr heulof-aer bitsaf gaq-ir-euq mae. Ngar nawq-euq tsawrmawq Yeqdaqyor, nawq-euq miqzaq hawr-eu zaqyo nyiq ghaq luf sheuq-awr, nawr jawrgar oeluf ma. Khoerngae, Morseq aqyawf-euq tsawrmawq-anr tanqpuq-ir-awr, uqduq tanqmof naeq-awr maeqsaw saw-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq-awr, Morseq-euq saeqghawv-euq lafkhoer urler-euq mae. Khoernar, Morseq aqyawf-euq tsawrmawq-anr Ya'we Miqyaer nae Irsaqleqlav-anr kakhof-eu gharduq, sanqpaq Paqlawr hawr-eu Irjirtuv tsawrhaq-anr janrnaeq-eu jeq dawqtawvluf dzawrnaeq-euq mae. Aqyawfmaf garpaer-anr canluf ngae, yadaq-euq shaqzanq-euq garkawv hawr-eu, Ya'we Miqyaer nae aqyawfmaf-anr aqjox-aer bibuq-ir naeqlaf-euq garkawv dawqtawvluf dzawrnaeq-euq mae. Ya'we Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir-eu gharduq, yawmuiq jeq mr-euq garkawv khoerdeuq dawqtawvluf-eu baqdanae, haeq gar mawrlar nga. Morseq Yeqdaqyor-anr yamawr ngae, laqkhaq caertavni maqsiq maeqsaw saw naeq-eu mae jer, dawqcawq puq-awr byacuf naeq-awr nae nar aqjeq janrnaeq nga. Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Irjirtuv nae kakhof-awr nae bidov lar-eu khaeq-awr khav-eu arlawq, Miqyaer aqlaf cawq ja lef-awr nae yarkhaq dar-eu tser jeq khoer garkawv khawf nar garpaer can ngae khawf ghawqmya jeq yamawr-aq, iqne iqmalavshav-anr can tsaev maqaer, ircuf dawr-eu maqjav maqaer, dzaq-eu jeq maqjav-eu maqaer, Miqyaer-euq baoq yamawr-eu garkawv janaeq-euq mae. Haeq heu nga. Morseq Miqyaer-euq yawmuiq, Miqyaer-euq yawhuiq garkawv sarkir kamq-eu arlawq, deuvzaq 10-anr nae gui-aer ma. Khoerngae, Yeqdaqyor aer-eu, Nawmaf-anr sanqpaq Paqlawr-euq aqlaf hawr-eu Irjirtuv tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir naeqlaf-euq Ya'we Miqyaer-anr jaceuq-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Irjirtuv tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir-euq ghaq-anr jaceuq-awq. Ya'we Miqyaer-aq, Miqyaer nuideuq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu Miqyaer nga laer nymq-mr ngar siqnya lar-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nuima huiq-awr kharmr-eu yawqjeq navluf-eu khoertav Miqyaer gordzaeq-eu nga. Khoernar, Morseq-euq tsawrmawq Yeqdaqyor dzanpuiv-awr lawr-eu jeq hawr-eu lawr-eu nuijeq nae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Khoerngae, Irsaqleqlav-euq dzoeqmawq dawqtawvluf Aqloq naeq-aer le-awr, Miqyaer-euq maeqshi Morseq-euq tsawrmawq naeq-aer kaqmur dzaqtaf-euq mae. Arlawq, Morseq garkawv janaeq nar, Yeqdaqyor aqyawf tsawrmawq khawf, Ngeur nga ngeur, Miqyaer-aq yawmuiq nga, Miqyaer-aq yawhuiq nga, Miqyaer teughaq-anr uqduq tanq paq-aer ghae nga, Miqyaer heughaq-anr jaceuq paq-aer ghae nga laer, aqyawf Yeqdaq yawr khawf Miqyaer-anr jaceuq-eu taef maqngeur aqjeq-a laer, dzanpuiv-awr lawr-eu jeq lawrnaeq-eu mae laer aertaq gar yamawr-eu mae arlawq. Teumirnae, daeq khoerjeq aqdui sarkir kamq ngae lawr. Hae aqcawq janlar nga, Yeqdaq yawr aqyawf janlar nga arlawq. Janlar-awr nae aqyawf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Teumirnae, heugar dzawgeuf-eu aqjeq nga laer, khoerjeq Yeqdaq yawr nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-aq, baoq huiq-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae laer sarkir yakamq-eu mae. เราต้องเป็นพยานถึงการช่วยให้รอดโดยพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และเมตตา Daeq teumirnae, dov-ir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 8 tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Morseq aqyawf-euq tsawrmawf-anr Ya'we Miqyaer nae Irsaqleqlav-anr kakhof-eu gharduq, sanqpaq Paqlawr hawr-eu Irjirtuv tsawrhaq-anr janaeq-eu jeq dawqtawvluf dzawrnaeq-euq mae. Aqyawfmaf garpaer-anr canluf ngae, yadaq-euq shaqzanq-eu garkawv hawr-eu, Ya'we Miqyaer nae aqyawfmaf-anr aqjox-aer bibuq-ir naeqlaf-euq garkawv dawqtawvluf dzawrnaeq-euq mae. Aqmeq. Daeq khoerjeq nawq nae yapuq yamawr-eu shaqzanq teu-aq yawdoer laer taef maqngeur-a. Miqyaer nawq nae jawr nae, Miqyaer nawq-anr aqjox cawba naeqlaf la laer hawdov nya nar. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq zawr myaq mae. Sher, nawq-euq aqkuir can nya gar. Aqdov-ir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 10 nae 11 keuvni tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Khoerngae, Yeqdaq yawr aer-eu, Nawmaf-anr sanqpaq Paqlawr-euq aqlaf hawr-eu, Irjirtuv tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir naeqlaf-euq Ya'we Miqyaer-anr jaceuq-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Irjirtuv tsawrhaq aqlaf-anr nae bibuq-ir-euq ghaq-anr jaceuq-awq. Ya'we Miqyaer-aq, Miqyaer nuideuq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-eu Miqyaer nga laer nymq-mr ngar siqnya lar-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nuima huiq-awr kharmr-eu yawqjeq navluf-eu khoertav Miqyaer gordzaeq-eu nga. Haleluya! Haeqsher, Yeqdaq yawr Morseq sarkir kamq gar yagaq ngae aqyawf aer-eu arlawq, Or, Ya'we Miqyaer-aq, Miqyaer nuideuq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq nga laer ngar siqnya lar-euq ma laer arlawq. Morseq sarkir kamq gar yagaq-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui-eu mae arlawq. Teumirnae, haeq Lurkaf deuvma 8 deuvzaq 39 tiqkawv lof gui ma. Nawr irkanr ghof-ir-awr, Miqyaer nae nawq-anr arnavni muiq-eu huiq-eu jeq janrnaeq laf-euq garkawv janaeq-ir-awq. Khoermirnae, aqyawf ghof-ir-awr, Yeqsur nae aqyawf-anr janrnaeq laf-euq garkawv meuq doeni dzawrnaeq-ir-euq mae. Heu aqsur ghaq nga aernar, naef ur-awr nae de paftawf taq haw maqpaf nya. Yawqha lavnav lavnav aqjeq smr cav nae paftawf taq haw teupuir teupuir caev nar, naef baqmaq urler taq-awr nae, Yeqsur nae taedov naeq. Yeqsur nae taedov naeq ngae aqyawf aer-a, Yeqsur ngar nawq-anr cantae le ma. Yeqsur aer-a, Nawr-aq ngaq-anr maqcantae le ghawq ghaq. Nawr ghof-ir-awr nae sarkir kamq-ir. Miqyaer nawq-anr muiq-eu jeq huiq-eu jeq aqjeq jeq janrnaeq laf laer janaeq-ir. Arlawq, nar aqyawf ghof-ir khoer de, Dekapolis laer kur nga, Deqgaqbawrlir laer. Deka aernar tser aermawf nga. Deka แปลว่า 10, bawrlir nar polis nar meuq laer 10 meuq. Teumirnae haeq ngar yawbae pov Irsaqleqlav mirkhanq-anr irkhawf, khoer 10 meuq-anr nae tiq meuq-ir maqde meuq meuq ma pyeuflar-awr nae, nar iqnan keuvni dawqdaq taq haeq heughaq baqdanae, khoer 10 meuq Kalizaq armur javlar hawr nae-euq zirgar dzanrgar haw ngae lawr, teughaq-euq baqdanae Kalizaq geuflar laer. Teumirnae sarkir kaq-eu baoq anr mae. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf-eu garkawv, Miqyaer nawq-anr aqjox muiqnaeq laf-eu la laer sarkir kamq-ir-awr nae, Miqyaer-anr bi janlar-eu teu aqdui-euq gar mae. Ghaenya lawnmr-aq yawqghaq nav-euq gar yaerdawq khawf nymr bijawr mawf nya. Aerkhawf, Miqyaer tiqghaq navnav-anr nawr khoer paw ir-awq, khoergar ir-awq, khoergar mr ir-awq, khoergar jawr ir-awq, yawqha tsawrhaq jawrgar ghofler-awq, heugar sarkir kamq naeq le. Miqyaer jawr paw sheuqkhof laf-ir. Ok. Ghaqkhaer deuvma 22 deuvzaq 15 aer-eu, nawq nae yagaq yamawr-euq deuq tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqyawf-euq gharduq nawr sarkir yakamq taef-a. Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv sarkir kamq nga. Arlawq, Irsaqleqlav khoer tsawrhaq lawr, Yurdav tsawrhaq Yeqlursaqlaeq mawr aqyawf nyaef-awr nae, nar aqyawf sarkir kamq naeq-a. Ngar Miqyaer gar mr-eu heu-aq, ngaq-anr puqle mawrle, ngaq-anr keuvle teule-eu jeq ngaq-anr sarkir kamq laer aer mirnae, ngar sarkir kamq luf-eu ma laer aqyawf nyaeflar gar maqguv, yashaq gar maqguv, diqlar gar maqguv, khovlar gar maqguv, yashir gar maqguv ni aqyawf sarkir kamq-eu. Teumirnae, nawr sarkir kamq luf ma laq? Sarkir kamq peuq ma laq? Nawr sarkir kamq gar maqshaf dawrni sarkir kamq luf ma laq? Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq yawhuiq, Miqyaer-euq yawmuiq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu garkawv sarkir yakamq ma de. Teumirnae, Yeqdaq Yor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq nga laer tiq nyiq smr, Miqyaer-aq, baoq huiq-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae laer sarkir yakamq-eu mae. เราต้องเป็นพยานถึงการช่วยให้รอดโดยพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และเมตตา Aqmeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf, Yeqdaq Yor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, zawr-aer bym-awr nya-eu tiq ghaq taef navmaqtser, ghawqmya ghaq gar gm-awr mr-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การทำงานร่วมกันเป็นทีมนั้นดีกว่าคนที่มีความสามารถที่ทำอยู่คนเดียว De, teumirnae, de khoerjeq, aqjeq mr khawf yawqha taef-aer maqmr ni-euq cawqbaw cawrbaw-aer yamr nga laer dzawgeuf-eu jeq dovlar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mawrdo-anr dur-aer aertaq, tiq ghaq tiqjeq nya, tiq ghaq arsaer tiq saer pyeuf-a laer, 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 12 hawr 14 aqjeq laer aer nga. Mawrdo tiqdo taef khawf arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Mawrdo arsaer deuq ghawqmyani tsof-eu khawf, dawqtawvluf mawrdo tiqdo taef-aer pyeuf-eu lof-aer, Kali khawf khoerlof-aer dur-eu mae. Mawrdo-aq, arsaer tiq saer taef maqngeur-a. Arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. De teumirnae, aqdui, yaerdawq khawqnymr khawfni, mawrdo tiqdo ma de. Nar mawrdo tiqdo nga laer arsaer ghawqmya saer tsof-eu lof-aer, aqdui tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr nae lafsawq za-euq mirnae, arlawq, yanoeq poeq yanoeq muiq nya, arlawq. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 10 aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-eu lafsawq zmq-awq de. Teumirnae nawr aqkuir pyeuf nar, lafkhawf taev-eu laq? Aqkuir pyeuf nar aqjeq ya ja? Yacan nga. Myavnuiv pyeuf nar, yahaw naqbawr pyeuf nar, khaqmae pyeuf nar. Ok, haeqgar Siqzaq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 9-anr nae 10 aer-eu tiq nyiq smr, tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq mr nar, gar za myaq dzaeq-eu mae. Tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir ngae, shaqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, gheu tur naeq-eu ghaq maqjawr-a. De teumirnae, cawq jawr-eu yawmuiq mae aer sher. Cawq aernar, miqzaq-anr khawf aermawf, khaqdzerzaq-anr khawf aermawf nar, cawq yawkaq lawr de, cawq baw-eu cawq cawq-eu gar khawf aermawf mae nar, gar mrcawq-anr, arlawq, gar mrcawq-anr, nymq-mr iqnan-anr tafler nae nar, gar mrcawq-anr myaqmyaq aermawf nya, arlawq de. Teumirnae, Yeqdaq Yor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, zawr-aer bym-awr nya-eu tiq ghaq taef navmaqtser, ghawqmya ghaq gar gm-awr mr-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การทำงานร่วมกันเป็นทีมนั้นดีกว่าคนที่มีความสามารถแต่ทำอยู่คนเดียว Arlawq, teumirnae อย่าทำอยู่คนเดียว Arlawq, khoerjeq เราต้องทำงานเป็นทีม Arlawq de. Haeqgar Yeqdaq Yor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu garkawv-anr urler mae de. Gar tiqkawv lof-aer gui ma. Aqdov-ir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 13-anr nae gui ghae ma de. Yeqdaq Yor Morseq-anr maeqbawq bif-eu garkawv arlawq. Tiqkawv lof-aer, nishawq ngae nan heulof-aer pyeuflar-euq mae. Morseq uqshawq pawnae ardanq bae-awr, uqcif taw keuvni nuir-awr, nanga-aer aqyawf-euq maeqshi yawfluf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yarkhaq darnaeq-euq mae. De khoerjeq aqyawf aer ma, sanqpaq tiq ghaq nga, yarkhaq dar-eu tiq ghaq mirnae, aqyawfmaf-euq ghanrcae jir-euq aqduimaf lof arcuiv dur-eu jeq nya arlawq, aqduimaf ghanrcae garkawv jav mae laq? Arcuiv navnav jav mae arlawq, ghawqmyani maqjav, aqmeq. Ok, nar aerkhawf, Khoer aqyawfmaf tsawrhaq yawmyaq mirnae Morseq jawrgar lar-awr nae-euq, nganyaf cae dzaq-eu khoerghaq smrkhoeq khoeq-a le, khoerghaq ngaq-anr diq lar le laer garkawv ja lar-ur. Ghawqmanr ni-euq tsawrhaq aqyar aqyar ghaq-anr nae aqyawf nae yarkhaq bi dar lar. Nar teumirnae uqshawq pawnae uqcif kawkeuvni-euq, heughaq tsaq nga, heughaq maqtsaq nga, heughaq heulof-aer jov janr le laer dawqmaeq maeq-eu lawr yarkhaq dar naeq-eu. Aqdui zaq tser oeq-anr gui ghae ma. Morseq tsawrhaq khoerdeuq-euq gharduq kharngeur-eu jeq yawqjeq navluf mr gar Morseq-euq tsawrhaq yamawr ngae, Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr tsawrhaq heudeuq-euq gharduq gar mr-eu aqjeq aqjox-aer mrluf-eu le. Aqjeq mirnae nawr tiq ghaq taef-aer yanuir-awr, tsawrhaq heudeuq dawqtawvluf uqshawq pawnae uqcif paw uqtaw tawle ngae keuvni, nawq-euq maeqshi yayawf-eu la. Teumirnae, gar yawf mirnae, aqsur surghaq ghawqdoer doer-eu jeq nya teu. Morseq ghawqdoer doer-eu dur laf. Aqyawf tiq ghaq taef-aer yadar mirnae, heugar Irsaqleqlav tsawrhaq jir ghaqdoer doer nga laf. Yawf-awr nae yadawq-eu beu arlawq. Nawmaf รอคิว haw ma laf. โรงพยาบาล ir maqngeur nar tiqgar paw ir ngae, yadawq-eu dawqmuiq mir-a arlawq. Dawqmuiq mae laf. Maqdawqmuiq-a arlawq. Aerkhawf ni-eu yadawq mae khoerjeq maqdawq-aer maqgeuf nya-eu mirnae arlawq. Teumirnae yawqghaq nav ghawqdoer doer-ar jeq, nuima maqsar ni, nuima paer lar, nuima puq tsawq dav lar. Deuvzaq tser ngaq. Khoerngae, Morseq aqyawf-euq tsawrmawq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq heudeuq ngar jawrgar lar-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq sharpov lar-eu mae. Aqyawfmaf garkawv jav ngae, ngar jawrgar lar nar, ngar aqyawf hawr-eu aqyawf-euq dawqpae jawr-eu khoerghaq-euq garkawv yarkhaq darnaeq-awr, Miqyaer-euq zanrdawq hawr-eu zanrtaq khoftaq maeqnaeq-eu ma. Morseq aqyawf tsawrmawq-anr aernaeq mae, ngeur ma, ngar taef nuir-awr nae mr duidui ma, mr saef lef ma. Yawmuiq dur nya arlawq, laejae-eu tiq ghaq taef mr-eu arlawq. Aerkhawf ni irnov Yaqdaq Yor nae arcuiv dawqkhav bi ngaeqnaeq mae de. Aqjeq laer aer nga laer tiqkawv lof gui ghae ma. Deuvzaq tser shif-anr. Khoerngae, Morseq-euq tsawrmawq Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr teulof-aer mr-eu maqmuiq nga. Haq? Teunav nav-aer laejae laejae mr-euq, uqshawq pawnae uqcif paw keuv ur-eu maqmuiq nga siq laq? Maqsiq, nawr aqjox ghae le, nawr mr-eu teu maqmuiq nga aernar, nawq-anr aqjox ghae laqkhaq caer lar ma. Aqjox ghae la? Myavpyawq zanr laer ir-awr nae-euq aer ma, aer ma, aqkuir aqlaf aqdanr tsoflar laer ghae lar nya arlawq. Mr-eu teu maqmuiq nga laer aernar, aerkhawf ni de, Morseq-anr ya dzawgeuf-aq, Morseq-aq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq lof-aer dur khawf, aqyawf-euq tsawrmawq nae nawr mr-eu teu maqmuiq nga laer aer gar, nuima maqpaer-a, nuima maqcawv-aq, nuima maqnar-aq. De teumirnae, tiqpov navnav aqdui maqmuiq-eu jeq-aq maqmuiq nga laer yabi aer mae. Morseq mrluf-eu khoer maqmuiq-eu maqngeur-eu khoer, ghaqdoer doer mirnae aqyawf-anr ghawqshaq gaq mirnae aernaeq-aq, pirkhanqzaq-anr ghawqshaq gaq mirnae Morseq-eu paeqzaq lawr. Nanqgaq ni gar jawr nae aqyawf-euq zaqdeuq khawf, aqyawf miqzaq khawf maqpar yamawr nga lawr. Arlawq, yawqghaq navluf ghawqdoer doer mirnae khoergar maqmuiq gar aer-a. Teumirnae nawr mr-eu teu maqmuiq nga aer ngae, nawq-anr aer mir-a laq deuq? Nawq-anr maqngeur-a de, nawr mr-eu jeq aer-a de, ต้องแยกส่วนกัน. Teumirnae, khoerjeq lawr tser mr ngae tiqjawr nawq-anr taqcoeq ler. Arlawq, muiqdzaeq jeq dovlarni tser mr-eu gar tiqghaq navnav nawr mr-eu jeq maqmuiq nga laer aer gar, nawq ngaq-anr heulof-aer aerlar nga laer nuima paer saef taq-awr nae, arlawq, taqcoeq ler siq. Arlawq, Morseq-aq maqcoeq ler-a, mawrlar mae irnov arlawq. Ok, deuvzaq tser yaef tiq nyiq smr. Teulof-aer mr nar, nawr hawr-eu tsawrhaq heudeuq ghaqdoer doerlar jir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr yamr-eu gar ardzaeq-aer myaq-eu mirnae, nawr tiq ghaq taef-aer mrcoer-eu gar maqngeur nga. Nymq-mr ngaq-euq tersar-anr narhaq-awq. Ngar nawq-anr maeqbawq bifnaeq nyar. Miqyaer khawf nawq naeq-aer jawr taef-a. Nawr-aq, tsawrhaq heudeuq-euq gharduq Miqyaer-euq maeqshi yawf-awr, garkawv dovlar ngae Miqyaer-anr anaeq-eu tsaq mae. Nawr aqyawfmaf-anr zanrdawq hawr-eu zanrtaq khoftaq maeqnaeq-awr, aqyawfmaf yacan-eu garma hawr-eu aqyawfmaf yamr-eu gar toeqmaeq naeq-awq. Hae, Yeqdaq Yor aqyawf kaqtir nae aer maqngeur de, maqtsaq-a laer deuvdzaeq jir taedzae jir laer ngar mrdan naeq nya laer aer maeq-aq. Ma, nawr mr-eu teu yawqghaq navluf ghawqdoer doer lar nga, yawqghaq navluf nuima paer lar nga, yawqghaq navluf nuima suqsaq lar nga. Tov lof maqngeur-eu, nawr taef-aer maqngeur yamr nga. Aqjeq mirnae aernar, nawr yamr-eu, nawr aqcawq khawf mrnya-eu jeq nawr taef-aer mrkhmq taq-awr nae, nawr yamr-eu jeq maqmr ni byaer nga. Nawr yamr-eu jeq aqjeq-a, guiqlanq shar-eu, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu, nyiq, Miqyaer-euq dawq maeq-eu. Hae de khoerjeq ghaqkhaer deuq lawr, dzoeqcawq shif ghaq tser ngae, aqyawfmaf maqmr nanr-eu mirnae maqngeur. Aqyawfmaf aer-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr dawqmaeq maeq-eu gar aryamq yabif nga laer aer nae. Hae teumirnae, Yeqdaq Yor maeqbawq bif-eu khawf teumae de. Aqyuif aqtsu keuvler nar gar uqdzan yamr-eu jeq aqjeq-a, tif, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, nyiq, Miqyaer-euq dawq maeq-eu, maeq maeq-aer jawr-eu maqngeur lawr, hawrkhawf maeq-eu laer laeqhmq-eu lawr. Teumirnae iqnan ngar khoerjeq gar mrcawq deuq pyaeqnaeq laf-awr nae aer ma, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu guiqlanq shar-eu aryamq bifnaeq laf nar, Miqyaer-euq dawq maeq-eu laer bi laeqhmq naeqlaf-eu sanqbof bi bof naeqlaf-eu mirnae, khoerjeq yaerdawq khawqnymr gar mrcawq deuq-anr guiqlanq huiqma laer lafkhawf tiqpov taev naeqlaf sher. Guiqlanq ma de. Nar haegar dovlar khawfni aqduimaf heulof yajanr mae. Yeqdaq Yor nae aernaeq-eu lof-aer Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq hawr nyiq jeq tiqjeq-aq, zanrdawq khofdawq maeq-eu, khoergar ya laeqhmq-a, nawr khoergar aryamq yabif-a, nawr khoergar aryamq bif caeq, khoergar aryamq maqbif ni, aqcawq khawf mrnya-eu jeq nawr taef-aer mrkhmq taq-awr nae, nawq-anr khawf ghaqdoer doer lar, mirkhanqzaq khawf ghaqdoer doer luf nga laer Yeqdaq Yor hawmawr-aq arlawq. Teumirnae Yeqdaq Yor teu-aq khoerjeq Mirdiqyaq-euq pirma aer nga laer-aq, khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur gar nae Miqyaer-anr jan-eu tiq ghaq nga. Maqlaqkirsaqdaev luf-aer lawr. Maqlaqkirsaqdaev khawf Heqbyaer tsawrhaq Yurdav tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer-anr jan-eu tiq ghaq nar teumirnae Yeqdaq Yor khawfni-euq aqyawf arlawq Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr za-awr nae maeqbawq bif-eu jeq pyeuf-eu nar, Miqyaer-anr nuima tsaq-eu jeq pov-awq laer khawfni aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Ok, Dov-ir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 21-anr nae par gui ghae ma. Khoeruqtaf, nawr tsawrhaq heudeuq-euq lafkhoer nae nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq, jancoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq, lafnuf nuf-eu jeq-anr byae-eu tsawrhaq-anr tserdov-awq. Khoernar, tsawrhaq heudeuq-anr khaerdar-awr, artanr ghaq-anr dzoeq-eu deuq, aryar ghaq-anr dzoeq-eu deuq, 50 ghaq-anr dzoeq-eu deuq, 10 ghaq-anr dzoeq-eu deuq bigeuf-awq. Hae, aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr ya tser nga aernar, de nawr heulof ghae-eu tsawrhaq maqlaq gar yawshuir shuir-aer yawzaq zaq-aer bof yawf taq nga. Arlawq, nya-eu tsawrhaq, lafsawq za-euq tsawrhaq lawr, mrnya-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu, tsawrhaq maeqshi mr-eu navmaqtser Miqyaer maeqshi mr-eu, tsawrhaq yaler ni taef-aer maqngeur, Miqyaer nuikhanr shirni mr-eu tsawrhaq, jancoer paq-aer ghae, nuijan jancoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq, hawqghoe taqcoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq, oeq jeq tiqjeq, lafnuf nuf-eu gar byae-eu tsawrhaq, lafnuf nuf-eu gar maqyur-eu tsawrhaq, arlawq, haeq heulof-aer jancoer muiq-eu tsawrhaq, geufnya-eu tsawrhaq tser-awr nae bimr-awq laer ghaq bif nga. Nar, ngaeq-aer jancoer paq-aer ghae, ngaeq-aer hawqghoe taqcoer paq-aer ghae nar, artanr ghaq-anr, นายพัน นายร้อย นายสิบ haeq teumirnae iqnan keuvni de mirkhanq-eu dzoeqdzaq mr-eu haeq gar Yeqdaq Yor, Morseq-euq tsawrmawf nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu gar nae yur-awr nae dzoeqdzaq mrluf-aq. Teumirnae aqduimaf jir ya dzawgeuf-a de, tiqghaq taef-aer maqhaw khmq cir coer-a, tiqghaq taef-aer maqhaw doe nya. Teumirnae nawr yamr nya laer nuima maqsar-aer taq ghae, nawr mr dzaw, nawr mrnya lar-awq. De irnov haw-aer ma tiqghaq tirghaq sheuqghanr sheuqbymr aqjox yajanr nga laer, de. Ok, haeqgar lafov par gui ghae ma khoerjeq deuvzaq 22 tiq nyiq smr. Khoernar, aqyawfmaf nae tsawrhaq heudeuq-anr aqmyanluf yarkhaq bidar-awq. Khoernar, garkawv yawhuiq deuq-aq, aqyawfmaf nawr jawrgar bi yurlaf-awr, garkawv yawzaq kharngeur-eu deuq-aq, aqyawfmaf yawqha yawqha yarkhaq bidar-awq. Heulof-aer janr nar, aqyawfmaf nawq-euq khavbaev caw pi naeq nya-eu mirnae, nawq-euq gharduq awqdzaeq-eu mae. Miqyaer nae nawq-anr dawq bif-eu jeq, nawr heulof-aer mr nar, nawr daq coer-eu uqtaf, tsawrhaq heudeuq dawqtawvluf khawf nuisar za-awr, yawqha-euq jawrduq-anr ya ghof-ir taef-a. Aqmeq. De teumirnae haeq khoerjeq yaerdawq khawqnymr arlawq, mircoeq nmr ghawqmyani cu taq, yaerbof dzawzaq khawf heumyav jawr, Kalizaq armur khawf jawr, media khawf mr, arlawq heujeq mirkhanq-anr guiqlanq dawq bi gaq doeni ni gar khawf mr, ngar taef baf mr nya. Teumirnae tiq ghaq tiq dzerdzaq-anr nar nuijan anr ma. Nuijan anr-awr nae garkawv maqhuiq-eu jeq nar, dar nya jeq nar, aqhaw-awr nae aqyawf yawf haw-awr nae janr tsaq-awq, dar-awq, sheuqghae-awq, nawr aer tsaev-awq. Arlawq aerkhawf ni maqnoeq tsaev maqaer tsaev nya garkawv yawhuiq nar beu yurlaf-awr nae yabawq lar nga lawr. Aqmeq. Nar teumirnae aergar Yeqdaq Yor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, zawr-aer bym-awr nya-eu tiq ghaq taef navmaqtser, ghawqmya ghaq gargm-awr mr-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การทำงานร่วมกันเป็นทีมนั้นดีกว่าคนที่มีความสามารถทำอยู่คนเดียว Arlawq, Morseq yawnya mae, yawbymr mae. Aerkhawf aqyawf tiq ghaq taef-aer mr jawr khoer maqmr coer-a. Aqyawf ghaqdoer doer lar, Irsaqleqlav tsawrhaq khawf ghaqdoer doer lar-awr nae, nar teumirnae arsaq saqlar ngae-aq, de aqyawf taef-aer maqngeur mr mae arlawq. Ngar aernaeq nya, tsawrhaq 10 ghaq mr-eu gar khoer tiq ghaq taef-aer mr-eu navmaqtser, 10 ghaq gm-awr tiq ghaq tiq dzerdzaq-anr nae mr-eu ghaq muiqdzaeq-a. Nawr maqmr coer-eu jeq taqmr, maqbaf coer-eu jeq taqbaf bur-eu. Aqli-or, aqli-or, nawr maqbaf coer-eu jeq taqbaf. Lar mya laq, nawr taef-aer taqbaf, nawr taef-aer maqbaf coer-eu gargm-awr nae ngaq-anr cawba daef-a laer gargm nae baf nar tiq ghaq tiq dzerdzaq-anr mrnya-eu jeq-aq maqmr-aer taqghae. Aqmeq. De teumirnae, tiq ghaq taef-aer arnav nya khawf ni-eu, teumirnae yawnya ma laer tiq ghaq nuima maqhuiq nya. Maqngeur nar, ngar tiqjeq maqmr nya nya laer tiq ghaq nuinyir maqnya nyir-a. Tiq ghaq taef nar yawqjeq navluf maqmr nya. Ghawqmya ghaq gm nar nawr taef-aer maqmr nya khawf, ghawqmya ghaq gm nar mrnya lar mae. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu baqmaf gm-awr nae yamr-a daeq gar dzawgeuf ma. Aqdov-ir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 21-anr tiq nyiq smr. Nawr tsawrhaq heudeuq-euq lafkhoer nae nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq, jancoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq, lafnuf nmq-eu jeq-anr byae-eu tsawrhaq-anr tserdov-awq. Khoernar, tsawrhaq heudeuq-anr khaerdar-awr, artanr ghaq-anr uvlanr-eu deuq, aryar ghaq-anr uvlanr-eu deuq, 50 ghaq-anr uvlanr-eu deuq, 10 ghaq-anr uvlanr-eu deuq bigeuf-awq. Aqmeq. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 17-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Mawrdo dovlan-aer myavnuiv taef nar, tersar aqjeq nae narhaq-eu. Mawrdo dovlan-aer naqbawr taef nar, yawsaf aqjeq nae baef laf-eu. Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer arsaer yawqsaer navluf-anr yawqha-euq tsofduq tsofzar-anr bitsof-euq mae. Dawqtawvluf arsaer tiq saer taef law nar, mawrdo aqjox-aer baw-euq. Nymq-mr arsaer ghawqmyani baw-eu khawf, mawrdo tiqdo taef mae. Aqmeq. De teumirnae, aqdui tiq ghaq-iq maqpoeq-eu laer maqanr-a de. Mirnae, Morseq taef-aer mr nar aqjox-aq, Morseq taef-aer mr nar, ghaqdoer doer-eu mae. Aqsur sur ghaqdoer-aq, Irsaqleqlav khawf doer, aqyawf khawf doer, noeqdoer-eu tsawrhaq jir par jawr nga siq-awr gar arlawq. Nar aqyawf taef-aer mr nar, aqjeq-aq mrjir coer mae laq? Maqmr jir coer-a, maqmr khmq nya, maqmr jir nya. Aqcawq dawqluf-eu beu, khoertaef-aer maqngeur-eu, aqjeq-aq, mrnya-eu tsawrhaq, mrnya paq ghae-eu tsawrhaq maqnya lar. Haeq-eu gar aqjeq-aq, uqshoe oe ma lawr. Nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq, jancoer paq ghae-eu tsawrhaq, arlawq Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq davlar paq ghae-eu deuq maqdavlar nya. Tiq ghaq taef-aer mr khmq taq nar, de teumirnae, aqdui larghov pannaeq-eu jeq pyeuf-a yabi mr dzaw-a de. Tiq ghaq tirghaq yashuiq ghanr yashuiq bym-a. Siqzaq deuvma 4 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Tiq ghaq taef-anr dawq ghaq lar nya khawf, nyiq ghaq gm gar maqdawq ghaq lar nya-a. Arcav smq cav yur-awr yeuf taq-eu cav yeuf-aq, yawawq-aer maqtsaev-ir-a. Arlawq, tiq ghaq taef-aer can gar dawq ghaq lar nya khawf, nyiq ghaq laer gargm gar maqdawq ghaq lar nya. Aqmeq. De, gargm nae mr nar aer ma, oeqlanq lanqma teu tiq ghaq taef-aer maqciq dir nya khawf, arlawq, nyiq ghaq gm nar ciq dir nya mae. Aqmeq. Nar teumirnae cawqbaw cawrbaw-aer yamr-a de tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu lawr. Teumirnae Morseq nae, arlawq khoerjeq Morseq-euq tsawrmawq nae, arlawq Morseq-anr maeqbawq bif-eu Yeqdaqyor nae, Morseq-anr maeqbawq bif-eu dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Zawr-aer bym-awr nya-eu tiq ghaq taef navmaqtser, ghawqmya ghaq gaqgm-awr mr-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การทำงานร่วมกันเป็นทีมนั้นดีกว่าคนที่มีความสามารถแต่ทำอยู่คนเดียว Arlawq teumirnae tiq ghaq taef-aer mr-aer taqjawr de. Nawr mrluf-eu jeq aqcawq jir mr dzaw-awr nae, aqcawq jir bimr dzaw-awr nae, bimr nya lar-awq laer aqdui ya dzawgeuf-a. Arsaq saq-eu jeq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq ir ma. Arlawq, Yaqdaq Yor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu smr jeq tiqjeq aqjox nga aernar, arnavni bym-awr nya-eu khawf, nuinanq nuiyu anr-awr maeqbawq bif-eu gar narhaq-awr mr-eu tsaq mae. ถึงแม้จะมีความสามารถแค่ไหนก็ตาม ควรรับคำแนะนำด้วยความถ่อม Arlawq, Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 15 aer-eu, aqdzawq argan deuq-aq, yawqha-euq hawkhaeq-anr nae yawqha-euq garma tsaq ma laer taef-aer noeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqcawq maeqbawq bif-eu gar narhaq-eu mae. Aqmeq. Ngar narhaq nya, Morseq heu tsawrganr anr-eu nga laq, maqngeur nar aqdzawq argan nga laq? Tsawrganr anr-eu laer mawrlar mae. Aqyawf Yaqdaq Yor aqyawf tsawrmawq maeqbawq bif gar narhaq-eu mirnae, teumirnae, de khoerjeq ngar narhaq nya, nawr maeq gar narhaq geuf nya-eu tsawrhaq ma laq? น้องเป็นคนอย่างไร น้องเป็นคนที่รับการเตือนสอนไหม หรือเมื่อมีคนเตือนแล้วน้องรู้สึกโกรธ ไม่พอใจ Arlawq, aqcawq maeqlar gar nuima tsawqpuq lar-eu tsawqpae lar-eu, nuikhanr maqshir ni-eu caekhof laer pyaerkhof laer taef-aer pyawq la laq? Haeq heu-aq, aqsurghaq-euq shaevdzeuf nya teu, tsawrganr-euq shaevdzeuf maqngeur nya teu arlawq. Aqdzawq argan-euq shaevdzeuf pyeuf arlawq. Ngar-aq aer sher, tsawrganr-euq shaevdzeuf dovlar ni laejae luf ma. Aqdzawq argan-euq shaevdzeuf byov-ir ni laejae luf ma. Aqmeq. Jaceuq deuvma 37 deuvzaq 30 aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq khaqmae-aq, zaqsiq tsawrganr anr-eu jeq ngaeq-awr, aqyawf-euq maeqlar-aq, dawr tsaq-eu jeq jaq-eu mae. Khoerjeq Yaqdaq Yor maeqbawq-anr hawngae de, aqduimaf dzawgeuf paq ghae-a uqshoe aerlaf gar arlawq. Yaqdaq Yor maeqbawq khoer aqjox nga, gar bir, aqjox ya bir la laer gar bir-eu maeqbawq lawr. นายพัน นายร้อย นายสิบ lawr. Artanr ghaq-anr dzoeq-eu, aryar ghaq-anr dzoeq-eu, 50 ghaq-anr dzoeq-eu, 10 ghaq-anr dzoeq-eu laer daeqbir naeq-awq laer maeqbawq bif-eu jeq pyeuf-a arlawq. Heulof ya janr-a laer khaer-eu jeq maqngeur de, khaerdawq maqngeur, maeqbawq bif-a, ให้คำปรึกษา ไม่ใช่เป็นคำสั่ง arlawq. Nar, mrnya ni maeqnaeq-awq laer jir aertaq de heugar de. Khoerjeq teumirnae yasheuq-anr yasheuq bym ya maeqnaeq-a mrnya larni arlawq. Nar, tsawrhaq ya tser-a laer aertaq, aqjox jox ghae-eu tsawrhaq ya tser-a aertaq, nya-eu lafsawq za-eu yawnya arlawq. Miqyaer-anr guv-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq arlawq, jancoer ghoe coer par ghae tsawrhaq, pyurshuir-anr gaq-eu tsawrhaq maqngeur, lafnmq nmq gar gaq-eu tsawrhaq maqngeur, lafnmq pyur baqdanae mr-eu tsawrhaq maqngeur, Miqyaer-euq gharduq arlawq. Yaqdaq Yor maeqbawq-anr par-awr ngae tiqjawr, dzoeqdzaq ardeuv artiv lawr. Artanr ghaq-anr dzoeq ghaq, aryar ghaq-anr dzoeq ghaq, 50 ghaq-anr dzoeq ghaq, 10 ghaq-anr dzoeq ghaq laer ardeuv artiv jav de. Teumirnae aqdui aryaq uqmov yajawr nya. Nar aryaq uqmov jawr nae aryaq ya zmq nya. Ngaq myawqnaeq aer caw de. Aryaq uqmov yawmuiq-aer jawr nya-eu tsawrhaq, aryaq yawmuiq-aer zmq nya-eu mae. Yawmuiq-aer cantae nya-eu tsawrhaq, yawmuiq-aer sheuqghae nya lar-eu mae. Aqmeq. Deuq teumirnae, tiqtiv sar tiqtiv aqdui ya dzawgeuf-a de. Nar haeq heu mae. Morseq, Yaqdaq Yor maeqbawq bif gar hageuf-eu mawrlar deuvzaq 24-anr arlawq. Aqdui teumirnae, Yaqdaq Yor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu garkawv nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq laer tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Arnavni bym-awr nya-eu khawf, nuinanq nuiyu anr-awr maeqbawq bif-eu gar narhaq-awr mr-eu tsaq mae. ถึงแม้จะมีความสามารถแค่ไหนก็ตาม ก็ควรรับคำแนะนำด้วยความถ่อม arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 24 nae gui ngae ma tiq nyiq smr. Khoermirnae, Morseq aqyawf-euq tsawrmawq-euq tersar-anr yawmuiq-aer narhaq-awr, aqyawf nae kharaer-eu lof-aer mrcaw-euq mae. Khoernar, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae nya-eu tsawrhaq tserdov-awr, tsawrhaq heudeuq-anr khaerdar-awr, artanr ghaq-anr dzoeq-eu, aryar ghaq-anr dzoeq-eu deuq hawr-eu, 50 ghaq-anr dzoeq-eu deuq hawr-eu, 10 ghaq-anr dzoeq-eu deuq bigeuf-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqmyanluf yarkhaq dar-euq mae. Garkawv yawshaq deuq-aq, Morseq jawrgar yurlaf-awr, garkawv yawzaq kharngeur-eu deuq-aq, yawqha yawqha darjir-euq mae. Khoernar, Morseq aqyawf-euq tsawrmawq-anr bi ghofler-euq mae. Yeqdaqyor khawf, aqyawf-euq jawrkhanq-anr ghofler-euq mae. Haegar, arlawq, byacaevni mawrlar nga, arlawq, Morseq Yeqdaqyor maeqbawq bif gar aqjeq laer, tersar-anr yawmuiq-aer, tersar narhaq-awr laer taef-aer maqngeur de. Yawmuiq-aer narhaq nar yawzeu baw lafkhoer, or, tsawrmawq-awr guiqlanq ma, nawr ngaq-anr cawba mya, nawr maeqbawq heulof maqbif lawnmr-anr ngar taef-aer yashaq ghaqdoer yadoer saef law hawr nga guiqlanq ma laer yawmuiq-aer narhaq-awr hageuf-awr nae haeq dzoeqdzaq mr mae. จัดโครงสร้างองค์กรใหม่ arlawq, นายพัน นายร้อย นาย 50 นาย 10 laer daeqbir-awr nae dzoeqdzaq mr-a nar. Teumirnae, โครงสร้างการทำงาน heu dovlar-eu gar yamawr ngae tiqjawr Morseq Yeqdaqyor nae maeqbawq bif gar hageuf nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Arlawq, teumirnae Yeqdaqyor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, arnavni bymq-awr nya-eu khawf, nuinanq nuiyu anr-awr maeqbawq bif-eu gar narhaq-awr mr-eu tsaq mae. ถึงแม้จะมีความสามารถแค่ไหน ก็ควรรับคำแนะนำด้วยความถ่อม Aqmeq. Nawr maeqbawq bif gar narhaq-eu nar nuinanq nuiyu anr nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae de. Teumirnae nuinanq nuiyu anr-awr nae maeq gar narhaq, ขอเราเป็นคนที่ถ่อมและรับการเตือนสอน รับคำแนะนำได้ Arlawq, khoerlof nar gardzaq garkawv maqjav arlawq. Ok, uqshoe gui gar nae, dov-ir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 19 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nymq-mr ngaq-euq tersar-anr narhaq-awq. Ngar nawq-anr maeqbawq bifnaeq nya. Miqyaer khawf nawq naeq-aer jawr taef-a. Nawr-aq, tsawrhaq heudeuq-euq gharduq Miqyaer-euq maeqshi yawf-awr, garkawv dovlar ngae Miqyaer-anr anaeq-eu tsaq mae. Arlawq, Yeqdaqyor khoerjeq lawr, maeqbawq bif-eu tsawrhaq khawfni-eu arcuiv yayanr nga yaeqbawq saerlu le anr nae teujanr nga laer yaeqbawq saerlu aer-eu maqngeur lawr. Ngar maeqbawq bifnaeq nya de, Miqyaer-anr khawf guiqlanq shar haw, tsaq mya la maqtsaq nya la, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mya la laer aermawf-eu jeq khawf pyeuf-a. Yeqdaqyor heulof-aer naeq-eu nar, Yeqdaqyor khoer aqjeq aermawf le laer janaeq nar, arlawq khoerjeq Yeqdaqyor เสนอ nar Morseq สนอง aqjox-aer, Yeqdaqyor maeqbawq bif gar Morseq aqjox-aer hageuf nga laer, gar dov-ir sanqbof deuvma 18 deuvzaq 24 nae 25-anr keuvni gui ma tiq nyiq smr. Morseq aqyawf-euq tsawrmawq-euq tersar yawmuiq-aer narhaq-awr, aqyawf nae kharaer-euq lof-aer mrcaw-euq mae. Khoernar, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq lafkhoer nae nya-eu tsawrhaq tserdov-awr, aqyawfmaf-anr khaerdar-awr, artanr ghaq-anr dzoeq-eu, aryar ghaq-anr dzoeq-eu deuq hawr-eu, 50 ghaq-anr dzoeq-eu deuq hawr-eu, 10 ghaq-anr dzoeq-eu deuq bigeuf-eu mae. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui paeqzaq kaqyaq-anr dzoeq-eu deuq, kawrmuq-anr dzoeq-eu deuq, hawrkru-anr dzoeq-eu deuq jav ma lawr arlawq. Haeq teumirnae myawq mr yarngaeq yadaef bir-a de. Yawqghaq navluf-aer yawqgar navluf maqjawr doe nya-eu mirnae tiqghaq tiqdzer dzaq-anr nae myawq mr yarngaeq daef bir-eu heu-aq, เป็นหลักการในพระคัมภีร์ arlawq. Yaerbof lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui yamr dzaw-awr nae yamr nya lar de. Ok, dawqdaq deuvma 20 deuvzaq 18 jeq laer-a, maeqbawq-euq baqdanae bawqtov dovlar-euq mae. Maeqbawq yawmuiq za-awr nae taef-aer guirdeuv deuv-awq. Haleluya! De teumirnae yawmuiq tiqjeq mrle laer ghae nar, nuinoeq paw guirdeuv yadeuv arlawq, maeqbawq-anr hageuf-awr nae yadeuv-eu mae arlawq de. Haeq teumirnae aqdui tiqkawv lof-aer gargm-awr nae arlawq, mrni gharduq lawr, dzoeqdzaq mrni gharduq, Tsawrhaq sheuqghanr sheuqbymr ardeuv artiv ngaq taef jav. De, ngar mr gar nawr haw aer sher. Ngar mr gar nawr cawba. Nawr mr gar ngar cawba. Nawr mr gar ngar haw. Nawr mr gar aqcawq bi haw. Haer heu nga, tiq ghaq tirghaq bymr sheuqghanr-eu ardeuv artiv. Khoerjeq, tif-anr nae oe-eu keuvni-aq, ngar nawq-anr sheuqbymr-eu nga. Tif-anr nae oe-eu keuvni ngar nawq-anr sheuqghanr-eu nga. Aerkhawf ngaq tiq ma, nawr ardanq bae-awr nae aqcawq-anr ya sheuqghanr ya. Ok, dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 22 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Maeqbawq maqjav nar, bawqtov maqpyeuf ler nya. Aerkhawf, maeqbawq bif-eu tsawrhaq yawmyaq nar, tov-euq lof-aer mrpyeuf nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Yeqdaq Yor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu smr jeq tiqjeq jeq laer nga laer tiqpov par ma tiq nyiq smr. Arnavni bym-awr nya-eu khawf, nuinanq nuiyu anr-awr maeqbawq bif-eu gar narhaq-awr mr-eu tsaq mae. ถึงแม้จะมีความสามารถแค่ไหน ก็ควรรับคำแนะนำด้วยความถ่อม tiqkawv lof-aer yawf ma arlawq. Yeqdaq Yor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu garkawv arlawq, Yetro ให้คำแนะนำกับโมเสส tiqkawv lof tur-awr nae dzawgeuf heu smr jeq tiqpov aer ma arlawq de. Nar, dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a, Miqyaer-aq, baoq huiq-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae laer sarkir kamq-eu mae. เราต้องเป็นพยานถึงการช่วยให้รอดโดยพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และเมตตา Arlawq teumirnae, sarkir yakamq-eu aqde, Miqyaer-euq yawmuiq, Miqyaer-euq yawhuiq, Miqyaer ghawqshaq gaq-euq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, zawr-aer bym-awr nya-eu tiq ghaq taef navmaqtser, ghawqmya ghaq gagm-awr mr-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การทำงานร่วมกันเป็นทีมนั้นดีกว่าคนที่มีความสามารถทำอยู่คนเดียว Arlawq tiq ghaq taef-aer khoerjeq mr-aer taq jawr de, cawqbaw cawrbaw-aer, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, arnavni bym-awr nya-eu khawf, nuinanq nuiyu anr-awr maeqbawq bif-eu gar narhaq-awr mr-eu tsaq mae. ถึงแม้จะมีความสามารถแค่ไหนก็ตาม ควรทำงานเป็นทีม Ok, arlawq, haeqnymr myavnuiv nuiv taeq-awr guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, haeq ngaq ha mrshawq, Yeqdaq Yor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer yadza sawr-euq ma. Nawr maeqlanq Kali naeqlaf-awq. Ngaq ha-anr sarkir kamq nya-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf. Ngaq ha-anr cawqbaw cawrbaw-aer mrnya-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf. Kadawq daq jav mae. Tsawrteq nar nyoqteq nar nyoqtanq, tsawrteq nar tsawrjoe-a laer, ngaq ha nyoqtanq maqpyeuf mawf nya, tsawrjoe khawf maqpyeuf mawf nya. Nawr zmq muiq-eu, nawr zmq mawf-eu, nawr zmq nya-eu, nawq-euq kuirlaf zaqkhav pyeuf mawf mya de. Teumirnae ngaq ha heugar jawr-eu aqyawf ghaq aqyawf khawfni-euq maeqbawq bif gar narhaq-awr nae-euq gagm-awr nae nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nawq-euq mirkhanq huiqlar manrlarni mrmawf-eu tsawrhaq, mrnya-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf nar, tiq ghaq tirghaq sheuq-anr sheuqbymr nya-eu, ngar mr gar nawr haw, ngar mr gar nawr cawba, nawr mr gar ngar cawba, nawr mr gar ngar haw, nawr mr gar aqcawq bi haw laer, tiq ghaq tirghaq sheuq-anr sheuqbymr-awr nae baqmaf puijeq-aer mr-eu tsawrhaq bipyeuf larni nawr cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq Kali naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.